Kinn. On. Kevin. Ja. Christopher. Yeah! Okei. Okay. Et me teemme siis uue challenge. See kord on Choppy Bunny Challenge. Ja no, siin on marshmallowid, ehk siis vahukommid. Ja see käib siis niimoodi, et paned ühe vahukommid suhu ja proovid enda Choppy Bunny. Ja siis, kui sa enam ei suuda enda Choppy Bunny, siis sa oled väljas. See tuleb ise ka aru. Ühesõnaga, see on niimoodi, et sa pead panema võimaliku palju vahukomme suhu ja iga vahukomm, mida sa juurde paned, sa pead ütlema Choppy Bunny. Ja siis, kui sul enam suhu ei mahu või kui sa ei saa Choppy Bunny öelda, siis sa oled kaotaja. Aga alustame siis. Jah, nii. Kõhelda. Choppy Bunny. Choppy Bunny. Choppy Bunny. Choppy Bunny. Choppy Bunny. Okei, noh, saa. Choppy Bunny. Choppy Bunny. Choppy Bunny. Mida on meilegi parema ka välja, siis me võtsime, et on talv. Ja me lihtsalt teeme nii, et me lähme lihtsalt niimoodi särkid välja, lähme niimoodi välja. Aga talv ei ole lihtsalt lumi on maas. Ei võiks, me lähme välja. Ja siis teine võtab nii suure. Mina võtan nii suure, kui ma tahan, mis ma nagu... Ta võtab nii suure lume välja, kui ta tahab. Ja siis ta lihtsalt paneb selle mulle niimoodi nakku. High five! Ja... Let's do it, this. Jah. Tavai, nii, me teeme selle ära.